V comme viand. Et là, j'ai de la veine que mon nom ne commence pas par un Q. Parce que Q comme viand, ça me vexerait. Bonsoir. Je ne sais pas si vous étiez là tous tout à l'heure. Nous avons eu déjà une première idée de l'œuvre de Boris Vian avec L'écume des jours, un texte grave et très poétique. Là, maintenant, nous allons rentrer plutôt dans la poésie de Vian, dans ses chansons. Vian est quelqu'un qui a un peu touché à tout. D'ailleurs, ça l'a desservi parce que ça a fait passer un peu dans l'obscurité ses œuvres littéraires quand il était vivant. Ça a été bien sûr un écrivain, il a écrit des romans, il a écrit des nouvelles. Ça a été un poète, il a fait beaucoup de poèmes, un parolier, il a écrit plus de 200 chansons. Il a été à un moment donné, pendant longtemps, il y a une dizaine d'années, directeur artistique chez Philips, grand spécialiste et chroniqueur de jazz. Il écrivait dans la revue Hot Jazz. Il a contribué à Combat. Il faisait des conférences, notamment une conférence sur l'objet. Vous avez vu dans l'Écume des jours que son rapport à l'objet était totalement un peu surréaliste. Il en avait fait une conférence d'une bonne heure où il explique pourquoi les objets ont des sentiments, fonctionnent comme les humains, etc. Voilà. Dans cette œuvre, il a fait du théâtre, il a fait des scénarios de films, il a été acteur. Jean, il a été peintre aussi. Trompettiste. Et, oui, il était musicien, trompettiste. Et peintre, il a exposé, enfin, on a exposé ses œuvres il y a quelques années à la Bibliothèque nationale de France. Bon, un type qui a touché à tout et qui a été assez merveilleux dans beaucoup de domaines. Alors, pour choisir les œuvres qu'on allait vous présenter, ça a été un petit peu, à la fois c'est facile parce qu'il y en a beaucoup, mais à la fois c'est compliqué pour faire le tri. J'espère que vous allez apprécier. D'une part, il y a encore des textes qui sont quelque peu graves, mais il y a beaucoup de textes, dont des chansons, qui sont très joyeuses et qui ont été chantées par beaucoup de monde, Mouloudji et autres. Voilà, je vous souhaite une bonne soirée et amusez-vous bien. Et nous aurons le viand. Pourquoi que je vis? Pour la jambe jaune d'une femme blonde appuyée au mur sous le plein soleil. Pour la voile ronde d'un pointu du port. Pour l'ombre des stores. Le café glacé qu'on boit dans un tube. Pour toucher le sable. Voir le fond de l'eau qui devient si bleu, qui descend si bas, avec les poissons, les calmes poissons. Ils paissent le fond, volent au-dessus des algues cheveux, comme oiseaux lents, comme oiseaux bleus. Pourquoi que je vis? Parce que c'est joli. Je voudrais pas crever avant d'avoir connu les chiens noirs du Mexique qui dorment sans rêver, les singes à cul nu, dévoreurs de tropiques, les araignées d'argent aux nids truffés de bulles. Je voudrais pas crever sans savoir si la lune, sous son faux air de thune, a un côté pointu, si le soleil est froid,
si les 4 saisons ne sont vraiment que 4, sans avoir essayé de porter une robe sur les grands boulevards, sans avoir regardé dans un regard d'égout, sans avoir mis mon zob dans des coinstos bizarres. Je voudrais pas finir sans connaître la lèpre ou les 7 maladies qu'on attrape là-bas. Le bon ni le mauvais ne me ferait de peine si je savais que j'en aurais les traînes. Et il y a aussi tout ce que je connais, tout ce que j'apprécie, que je sais qui me plaît. Le fond de vert de la mer où valsent les brins d'algues sur le sable ondulé, l'herbe grillée de juin, la terre qui craquelle, l'odeur des conifères et les baisers de sel, que ceci, que cela, la belle que voilà mon ourson, l'Ursula. Je voudrais pas crever avant d'avoir usé sa bouche avec ma bouche, son corps avec mes mains, le reste avec mes yeux. J'en dis pas plus. Faut bien rester révérencieux. Je voudrais pas mourir sans qu'on ait inventé les roses éternelles, la journée de 2 heures, la mer à la montagne à la mer, la fin de la douleur, les journaux en couleur, tous les enfants contents. Et tant de trucs encore qui dorment dans les crânes des géniaux ingénieurs, des jardiniers joviaux, des soucieux socialistes, des urbains urbanistes et des pensifs penseurs. Tant de choses à voir et à entendre, tant de temps à attendre, à chercher dans le noir. Et moi, je vois la faim qui grouille et qui s'amène avec sa gueule moche et qui m'ouvre ses bras de grenouille bancroche. Je voudrais pas crever, non monsieur, non madame, avant d'avoir tâté le goût qui me tourmente, le goût qu'est le plus fort. Je voudrais pas crever avant d'avoir goûté la saveur de la mort. D'abord, on n'y a pas pensé. On s'est contenté de mâcher. Et puis, ça se gâte soudain. Ça vous fait mal et on y tient. Et on la soigne et les soucis. Et pour qu'on soit vraiment guéri, il faut vous l'arracher, la vie. Nous sommes partis par une nuit plutôt nocturne, nous 4 dudules, le gros Victor et l'amnésique. Nous avions collé des semelles crêpes à nos coturnes. Il y avait les outils, la pince Monseigneur, le chalumeau oxydrique. J'étais rencardé sur un boulot plutôt pépère. 3 kilos de diams, de la perlouse et puis du jonc. Je ne sais pas si souvent qu'on dégote une bonne affaire. Ce soir, entre tous, il ne fallait pas faire les cornichons. Attention, garez-vous, ce soir on les attaque. Les bourgeois, les salauds, va bien falloir qu'ils raquent. On n'est pas sur le tas pour jouer l'hyphocycléidé. On va prendre un gros coffre et lui percer le bide. On perce.
Grand Victor prend les chignoles. Toi, Dudule, fais pas le mariole, tu la boucles, ou bien sans ça, on perce. Grand Victor prend les pardon. L'amnésique à la courante. On va le mettre en 40, ma parole, c'est bien des tantes perverses. Si ces crétins continuent, je les renvoie dans la rue avec un coup de pied dans le cul, ça berce. Chalumeau se met à rôtir, coffre-fort il va souffrir. On va le mettre sans mollir, en Perse. Nous sommes sortis avec du fric plein nos chaussettes. Ce vieux coffre-fort était bourré comme un baron. Ah, il y avait de quoi s'offrir de la tortor et des fillettes. Et au coin de la rue, la Dudule qui s'écrie « Eh les mecs, on est marrons !» Les poulets grouillaient comme à Oudan un jour de foire. L'amnésique ému s'est mis à pleurer comme un veau. Manquait plus que la basse-cour, que les canards. Et voilà l'aurore qui arrive avec le Figaro. C'est fini les poteaux. Ce soir, on couche au Newf. Plus d'osier, plus de filles, et surtout plus de bouffe. Les barreaux de la cage se referment sur nous. Et demain, pour ma part, je commence à faire un trou. On perce. J'ai démonté mon plumard pour y prendre une petite barre, et du matin jusqu'au soir, on perce. Dans la cellule d'à côté, l'amnésique en train de gratter va bosser jusque ça traverse. Grand Victor, ce vieux fainéant, reste sur son pieu tout le temps, à chanter le marché persan. Ben, ça berce. Spécialiste du boulot, si on a un petit peu de peau, sûr qu'on sera sorti bientôt. Et on perce. Nous avons creusé pendant 2 ans, sauf le dimanche. Il n'y a rien de plus dur que cette saloperie de béton. Nous 4 Dudule, on ne peut pas dire qu'on soit des manches. J'aimerais mieux faire, comme les marchands de gruyère, des trous dans du fronton. Et puis un beau jour, en limant le dernier bout de ferraille, par le trou du mur, j'ai vu soudain luire le beau blond. Vrai, ça fait plaisir un résultat quand on travaille. C'est la récompense des gars honnêtes. Et ça, c'est bon. Attention les poteaux. Ce soir, on met les voiles. Par le trou du mur, j'ai vu soudain luire le beau blond. Attachons bout à bout nos jolis draps de toile. C'est le moment de montrer qu'on est les rois du sport. On était bien soignés, mais on est quand même mieux dehors. Alors on perce. Grand Victor sur le dernier. Comme ça, s'il fait tout casser, nous autres, on sera passés. On perce. On a de la veine, les amis. Car tout le jour d'aujourd'hui est tombée une de ces pluies à verse. Ça y est, nous voilà sauvés. Et maintenant, il faut foncer. Il y a un job à préparer. Commerce. Pendant que j'étais au mitard, j'ai monté un coup, ma star. Et demain soir, sans retard, on perce. Alors, bonsoir. Il casse le monde en petits morceaux. Il casse le monde à coups de marteau, mais ça m'est égal. Ça m'est bien égal, il en reste assez pour moi. Il en reste assez. Il suffit que j'aime une plume bleue, un chemin de sable, un oiseau peureux. Il suffit que j'aime un brin d'herbe mince, une goutte de rosée, un grillon de bois. Ils peuvent casser le monde en petits morceaux. Il en reste assez pour moi. Il en reste assez. J'aurai toujours un peu d'air, un petit filet de vie, dans l'œil un peu de lumière, et le vent dans les orties, et même, s'ils me mettent en prison, il en reste assez pour moi. Il en reste assez. Il suffit que j'aime cette pierre corrodée, ces crochets de fer où s'attarde un peu de sang. Je l'aime,
Je l'aime, la planche usée de mon lit, la paillasse et le chalis, la poussière de soleil. J'aime le Judas qui s'ouvre, les hommes qui sont entrés, qui s'avancent, qui m'emmènent. Retrouver la vie du monde et retrouver la couleur. J'aime ces deux longs montants, ce couteau triangulaire, ces messieurs vêtus de noir. C'est ma fête et je suis fier. Je l'aime ce panier rempli de sons où je vais poser ma tête. Oh, je l'aime pour de bon. Il suffit que j'aime un petit brin d'herbe bleue, une goutte de rosée, un amour d'oiseau peureux. Ils cassent le monde avec leurs marteaux pesants. Il en reste assez pour moi. Il en reste assez, mon cœur. Terre, lune. Ce soir, j'ai mis mes ailes d'or. Dans le ciel comme un météore, je pars. Terre, lune, j'ai quitté ma vieille atmosphère, j'ai laissé les morts et les guerres, au revoir. Dans le ciel piqué de planètes, tout seul sur une lune vide, je rirai du monde stupide et des hommes qui font les bêtes. Terre, lune, adieu ma ville, adieu mon cœur, globe tout perclus de douleur, bonsoir. Quand j'aurai du vent dans mon crâne, quand j'aurai du verre sur mes os, peut-être qu'on croira que je ricane, mais ça sera une impression fausse, car il me manquera mon élément plastique, tic, qu'auront bouffé les rats, ma paire de mandibules, mes mollets, mes rotules, mes cuisses, mon cul sur quoi que je m'assoie. Mes cheveux, mes fistules, mes jolis yeux, cérules, mes couvre-mandibules dont je vous pour les choix. Mon nez considérable, mon cœur, mon foie, mon rable, tous ces riens admirables qui m'ont fait apprécier des ducs et des duchesses, des papes, des papesses, des abbés, des ânesses et des gens du métier. Et puis, je n'aurai plus ce phosphore un peu mou, cerveau qui me servit à me prévoir sans vie. Les os ouverts, le crâne venteux. Ah, comme j'ai mal de devenir vieux.
que je vous raconte la vie triste et pleine de honte d'un horrible mécréant qui mourut voici 100 ans. Doué d'une nature immonde, du jour où il vint au monde, il souffrit de priapisme. On lui mit un synapisme pour lui calmer ses ardeurs, mais ce fut peine perdue. Et poussé par la douleur sous le flot de ses humeurs, il noya dans le quart d'heure la médecine incongrue. Quand il eut 5 ans à peine, une culotte de chêne fut d'un bois insuffisant pour lui rabattre le gland. On essaya bien des choses, depuis des bains d'eau de rose jusqu'à du piment moulu qui lui violaçait le cul, mais malgré ses tentatives, il arquait comme un géant. Et de l'une à l'autre rive, criant qu'il m'aime me suive, il dressait sur les eaux vives son gonfanon rougeoyant. À 15 ans, un jour de fête, il attacha sa braguette avec un câble d'acier et s'en fut au bal Blomé. Sitôt entré dans la place, il empoigne une putasse et commence tout de go à trémousser un tango. Et au bout de 3 pas, soudain, il entend craquer le câble. Et l'engin se détendant, anéantit en un instant 17 filles et 5 enfants qui trépassent. Si le récit de sa vie n'est pétri que d'infamie, sa mort éclaire d'un jour sombre l'âme d'Alphonse et son ombre. Désespérant de trouver un endroit où se fourrer, il s'engagea pour se battre dans l'armée du grand Delâtre. Et c'est là qu'il périt un jour, victime d'un sort funeste. Car, voulant faire l'amour avec un obusier lourd, le coup partit triste et sourd, comme il commençait les gestes. Premièrement, il y a beaucoup de mérite à épouser une femme plus jeune que soi. Il y a beaucoup de mérite à épouser une femme. Et il y a beaucoup de mérite à épouser. Il y a beaucoup de mérite, sans compter les emmerdements. Deuxièmement, il y a beaucoup de mérite à épouser une femme plus vieille que soi. Il y a beaucoup de mérite à épouser une femme, il y a beaucoup de mérite à épouser. Il y a beaucoup de mérite, sans compter qu'il y a les emmerdements. Troisièmement, il y a beaucoup d'emmerdements, sans compter le mérite d'épouser une femme. Jeannette attendait son amant dans un grenier rempli de paille. Jupe troussée jusqu'à la taille, elle rêvait tout bonnement. Pour se livrer au jeu charmant de caresser la jeune caille, Armand se faufile, entrebâille la porte et saute lourdement dans le foin. Pour plus de confort, il transportait à grand effort un matelas de plume fine. Mais Jeannette, éveillée soudain, dit en voyant cette machine : « Tu es bête, Armand, j'ai du foin. » Et moult s'ébaudirent en la paille et firent la bête à 2 dos. Tout au fond de mon cœur, entouré de hauts murs noircis, un pauvre arbre sans jour a poussé sous le ciel de Paris. Il ne reçoit qu'un soleil tiède et las, et de l'eau qui a lavé les toits. Il n'a pour l'égayer que les chats du quartier. Tout au fond de mon cœur, prisonnier de barrières de fer, un impossible amour cherche à s'épanouir en plein air. Celle que j'aime est séparée de moi pour la vie. Et l'amour se languit tout au fond de mon cœur. Tout au fond de mon cœur, pour construire un jardin de joie, un chantier s'est ouvert. Et l'on détruit les murs à plein bras. L'arbre chétif a déplié ses doigts, ses bourgeons se sont ouverts. Déjà, une fleur violette montre sa jolie tête.
Tout au fond de mon cœur, le bonheur est entré soudain, est entré avec toi. Et l'amour nous a pris dans ses mains. Les murs s'écroulent et je suis emportée par la vie. Et l'amour chante et rit tout au fond de mon cœur. Le sentier longeait la falaise. Il était bordé de calamines en fleurs et de brouillous un peu passés, dont les pétales noircis jonchaient le sol. Des insectes pointus avaient creusé le sol de 1000 petits trous. Sous les pieds, c'était comme de l'éponge morte de froid. Jacques Maure avançait sans se presser et regardait les calamines dont le cœur rouge sombre battait au soleil. À chaque pulsation, un nuage de pollen s'élevait, puis retombait sur les feuilles agitées d'un lent tremblement. Distraites, les abeilles vaquaient. Du pied de la falaise s'élevait le bruit doux et rauque des vagues. S'arrêtant, Jacques Maure se pencha sur l'étroit rebord qui le séparait du vide. En bas, tout était très loin, à pic, et de l'écume tremblait dans le creux des roches comme une gelée de juillet. Cela sentait l'algue braisée. Pris de vertige, Jacques Maure s'agenouilla sur l'herbe terreuse de l'été, toucha le sol de ses deux mains étendues, rencontrant dans ce geste des crottes de bique aux contours bizarrement irréguliers. Il conclut à la présence parmi ces animaux d'un bouc de Sodome, dont il croyait pourtant l'espèce disparue. Maintenant, il avait moins peur et il osa de nouveau s'incliner sur la falaise. Les grands pans de roc rouge tombaient à la verticale dans l'eau peu profonde, d'où ils ressortaient presque aussitôt pour donner lieu à une falaise rouge sur la crête de laquelle Jacques Maure, à genoux, se penchait. Des récifs noirs émergeaient de place en place, huilés par le ressac et couronnés d'un anneau de vapeur. Le soleil corrodait la surface de la mer et la salissait de graffitis obscènes. Jacques Maure se releva, reprit sa marche. Le chemin tournait. À gauche, il vit des fougères déjà marquées de roux et des bruyères en fleurs. Sur les rocs dénudés brillaient des cristaux de sel apportés par le chasse-marée. Le sol, vers l'intérieur du pays, s'élevait en pente escarpée. Le sentier contournait des masses brutales de granit noir, jalonnées par places de nouvelles crottes de bique. De bique, point. Les douaniers les tuaient à cause des crottes. Il accéléra l'allure et se trouva brusquement dans l'ombre, car les rayons du soleil ne parvenaient plus à le suivre. Soulagé par la fraîcheur, il allait encore plus vite, et les fleurs de calamine passaient en rubans de feu continus devant ses yeux. À de certains signes, il reconnut qu'il approchait et prit le soin de mettre en ordre sa barbe rousse et effilée. Puis il repartit allègrement. Un instant, la maison lui apparut tout entière entre deux pitons de granit, taillés par l'érosion en forme de sucette et qui encadraient le sentier comme les piliers d'une poterne géante. Le chemin tournait à nouveau. Il la perdit de vue. Elle était assez loin de la falaise, tout en haut. Lorsqu'il passa entre les deux blocs sombres,
Elle se démasqua entièrement très blanche, entourée d'arbres insolites. Une ligne claire se détachait du portail, serpentait paresseusement sur le coteau et rejoignait au bout de course le sentier. Jacques Maure s'y engagea. Arrivé presque en haut de la côte, il se mit à courir car il entendait les cris. Du portail grand ouvert au perron de la maison, une main prévoyante avait tendu un ruban de soie rouge. Le ruban montait l'escalier, aboutissait à la chambre. Jacques Maure le suivit. Sur le lit, la mère reposait, en proie aux 113 douleurs de l'enfantement. Jacques Maure laissa tomber sa trousse de cuir, releva ses manches et se savonna les mains dans une auge de lave brute. Je suis toujours debout sur la mine. Nous étions partis ce matin en patrouille, et je marchais le dernier, comme d'habitude. Ils sont tous passés à côté, et j'ai senti le déclic sous mon pied, et je me suis arrêté net. Elle n'éclate que quand on retire son pied. J'ai lancé aux autres ce que j'avais dans mes poches, et je leur ai dit de s'en aller. Je suis tout seul. Je devrais attendre qu'ils reviennent, mais je leur ai dit de ne pas revenir, et je pourrais essayer de me jeter à plat ventre, mais j'aurais horreur de vivre sans jambes. Je n'ai gardé que mon carnet et le crayon. Je vais les lancer avant de changer de jambes. Il faut absolument que je le fasse, parce que j'en ai assez de la guerre, et parce qu'il me vient des fourmis. Il a dévalé la colline, ses pieds faisaient rouler des pierres. Là-haut, entre les 4 murs, la sirène chantait sans joie. Il respirait l'odeur des arbres, il respirait de tout son corps, la lumière l'accompagnait et lui faisait danser son ombre, pourvu qu'il me laisse le temps. Il sautait à travers les herbes. Il accueillit 2 feuilles jaunes, gorgées de sève et de soleil. Les canons d'acier bleu crachaient de courtes flammes de feu sec, pourvu qu'il me laisse le temps. Il est arrivé près de l'eau. Il y a plongé son visage. Il riait de joie. Il a bu, pourvu qu'il me laisse le temps. Il s'est relevé pour sauter, pourvu qu'il me laisse le temps. Une abeille de cuivre chaud l'a foudroyé sur l'autre rive. Le sang et l'eau se sont mêlés. Il avait eu le temps de voir, le temps de boire à ce ruisseau, le temps de porter à sa bouche 2 feuilles gorgées de soleil, le temps de rire aux assassins, le temps d'atteindre l'autre rive, le temps de courir vers la femme, juste le temps de vivre. Il s'est levé à mon approche. Debout, il était plus petit. Je me suis dit, c'est dans la poche, ce mignon-là, c'est pour mon lit.
Il m'arrivait jusqu'à l'épaule, mais il était rablé comme tout. Il m'a suivi jusqu'à ma piole et j'ai crié « Vas-y, mon loup, fais-moi mal, Johnny, Johnny, Johnny. Envoie-moi au ciel, zoom. Fais-moi mal, Johnny, Johnny, Johnny. Moi, j'aime l'amour qui fait boum. » Il va lui faire mal, il va lui faire mal. Il n'avait plus que ses chaussettes, de belles jaunes avec des raies bleues. Il m'a regardé d'un œil bête. Il ne comprenait rien, le malheureux. Et il m'a dit d'un air désolé, « Je ne ferai pas de mal à une mouche. » Il m'énervait, je l'ai giflé. Et j'ai grincé d'un air farouche, « Fais-moi mal, Johnny, Johnny, Johnny. Je suis pas une mouche, bzzz. Fais-moi mal, Johnny, Johnny, Johnny. Moi, j'aime l'amour qui fait boum. » Vas-y, fais-lui mal, vas-y, fais-lui mal. Voyant qu'il ne s'excitait guère, je l'ai insulté sauvagement. Je lui ai donné tous les noms de la terre et encore d'autres, bien moins courants. Ça l'a réveillé aussi sec. Et il m'a dit « Arrête ton char, tu me prends vraiment pour un pauvre mec, je vais t'en refiler, moi, de la série noire. » « Ah, tu me fais mal, Johnny, Johnny, Johnny. Pas avec les pieds. Et Ah, tu me fais mal, Johnny, Johnny, Johnny. J'aime pas l'amour qui fait bing. » Il lui a fait mal, il lui a fait mal. Il a remis sa petite chemise, son petit complet, ses petits souliers. Il est descendu l'escalier en me laissant une épaule démise. Pour des voyous de cette espèce, c'est bien la peine de faire des frais. Maintenant, j'ai des bleus plein les fesses et plus jamais je ne dirai « Fais-moi mal, Johnny, Johnny, Johnny. Fais-moi mal, envoie-moi au ciel, zoom. Fais-moi mal, Johnny, Johnny, Johnny. Moi, j'aime l'amour qui fait boum. » Oh, Johnny. Oh la vache. Oh, j'en ai marre alors. je voudrais te renverser, où tu sais, un pot de confiture de groseilles de saison, ma lison, bien rouge et bien mûr. À coup de langue mutin, le matin, je prélèverai ma dose, et tu prendras en retour, mon amour, ta ration de Giraldose. Mon cœur s'est pris à tes épaules, mon cœur s'est pris à tes yeux gris. Le soleil s'est éteint et la neige est tombée. J'ai eu froid sans mon cœur, rends-le-moi. Mon cœur tremblait dans tes mains calmes, mon cœur tremblait contre le tien. Les oiseaux se sont tus et les fleurs ont pâli. J'ai si froid sans mon cœur, rends-le-moi. Ne le mets pas dans une cage, il va mourir comme l'amour. Laisse-moi courir les rues, laisse-moi vivre au fil des jours. J'ai mis le bonheur à la porte et j'ai brisé tous les anneaux. J'ai laissé les baisers, j'ai cassé les serments et j'enferme mon cœur avec moi. Demain, je serai seule. Dans le silence de ma vie me prendra le hasard, m'aimera qui voudra, mais j'enferme mon cœur avec moi. Je serai libre dans ma cage, je serai libre avec mon cœur, et j'irai courir les rues de rêve où vont mes amours. Quand j'avais 12 ans,
On descendait tous en bande vers la Pointe-à-Pitre. On cueillait des sapotes et des mondains sur le bord de la route jaune, et les oiseaux jouaient à chat perché en criant des vieux airs créoles. La vie était en forme de dragée, et il n'y avait rien que de très doux et tout de même plein de substance. Ma nourrice me prenait dans mes bras, dans ses bras. À 12 ans, j'étais aussi grand qu'elle, mais j'aimais encore tenir dans ma bouche la pointe ronde et noire de ses beaux seins lourds. Nous nous étendions derrière les cannes. Le vent bruissait parmi leurs feuilles longues, aiguës et poudrées de soie rêche. Ma nourrice était toujours nue, et moi, toujours déshabillé. Aussi, nous nous entendions bien. Elle avait une odeur sauvage et des dents blanches plein la figure. La terre sentait l'orbe nipellule et les fleurs de Congo brûlant nous recouvraient de leur pollen orangé. Pendant 3 saisons, j'ai eu 12 ans, parce que j'aimais tant ma nourrice. Je ne pouvais pas la quitter. Ma peau prenait des reflets bruns brûlés au soleil de la sienne. Je la touchais avec toutes mes mains ensemble, les mains de mes yeux, celles de mon corps. Nos membres fumaient dans l'air veiné de noir. Je ne sais pas comment 2 allumettes peuvent s'emmêler, mais je sais que nous étions bien droits l'un contre l'autre, comme 2 allumettes. Et au bout d'un instant, un chat n'y aurait pas retrouvé ses petits. D'ailleurs, il savait bien que ses petits n'étaient pas là. Elle s'appelle Marie-France, elle a tout juste 20 ans. Et elle vient d'épouser un inspecteur des finances, un jeune homme très brillant, qui a beaucoup d'espérance, mais depuis son mariage, chacun dit en la voyant, bourrée de complexe, elle a bien changé. Faut la faire psychanalyser chez un docteur pour la débarrasser de ses complexes à tout casser, sinon elle deviendra cinglée. Elle s'ennuie tout le jour dans son bel appartement et pour passer le temps, elle élève dans sa baignoire des têtards. Et le soir, quand son mari est entré, elle préfère s'enfermer avec ses invertébrés. Bourrée de complexe, elle est dérangée. Il n'y a rien à espérer, il n'y a vraiment qu'à la laisser crever, et tout ça parce qu'elle a épousé un coquelicot déjà fané. Elle s'est inscrite au Racing pour y apprendre à nager. Les têtards, tôt ou tard, ont fini par l'inspirer. Et là-bas, un beau soir, elle a enfin rencontré un sportif, un master, un costaud bien baraqué. Mais bourré de complexe. Et tout a changé. Car il est venu vivre chez eux. Et le coquelicot, soudain s'est senti mieux. Ayant repris toute sa vigueur, il a enlevé le maître nageur. Adieu les complexes. Fini les complexes. Elle a changé de sexe. Tout est arrangé. Ce qui est assez parisien. La môme du dernier trottoir possède une chouette poitrine. Il y en a qui aiment mieux Catherine, la grue de la rue de l'Abattoir. Pourtant, jusqu'ici, ces battoirs m'ont dégoûté de la coquine. Ah, plutôt Nini, qui est plus câline et qui est derrière un beau comptoir. Ou la fille du bistrot Jacques, qui est propre
et qu'il n'y a pas de morbac. Après tout, c'est chacun son goût. Moi, je m'en fous, mais j'ai fait des tests, comme on dit, et je préfère à tout ma Julie du lampadaire Est. Et puis, c'est une bonne gagneuse. Pour le détail des tests, se reporter à notre prochain opuscule de cheval sur l'amour à la gauloise, avec moustache. Barcelone. Des pavés, du soleil, des visages. Un été plein d'images et de fleurs. Barcelone. Dans le port, un bateau qui s'amarre, le bourdon des guitares et mon cœur. J'ai revu cette rue sous le ciel de septembre. J'ai revu la fenêtre grillée de sa chambre. Jour trop court, le vent chaud caressait nos visages et l'amour nous jetait des étoiles au passage. Barcelone. Souvenir de nos nuits haletantes, d'un été qui me hante. Barcelone. Ce matin, je reviens dans la rue douce et triste. Le chemin m'a mené jusqu'au banc de jadis. Et soudain, te voilà. C'est bien toi. Rien n'existe. Dès demain, tous les deux, nous irons vers la vie. Barcelone, sur le port, dans le vent qui se lève, je vois vivre mon rêve. Barcelone. Quand j'avais 6 ans, la première fois que papa m'emmena au cinéma, moi je trouvais ça plus palpitant que n'importe quoi. Il y avait sur l'écran des drôles de gars, des moustachus, des fiers à bras, des qui s'entretuent chaque fois qu'ils trouvent un cheveu dans le plat. Un piano jouait des choses d'atmosphère, Guillaume Tell ou le grand air du Trouvert, et tout le public en frémissant se passionnait pour ces braves gens. Ça coûtait pas cher, on en avait pour ses 3 francs. Belle, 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 belle comme l'amour. Blond, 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 comme le jour. Un rêve est passé sur l'écran. Et dans la salle, obscurément, les mains se cherchent, les mains se trouvent, timidement. Belle, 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 la revoilà, et dans la salle, plus d'un cœur bat. La voiture où elle se croit en sûreté vient de s'écraser par terre avec un essieu cassé. Le bandit va pouvoir mettre la main sur le fric. Mais c'est tragique, nom d'un chien. C'est fini. Tout s'allume. Un mercredi prochain. Maintenant, ce n'est plus mon papa qui peut m'emmener au cinéma. Il plante ses choux là-bas, pas loin de Saint-Cucufa. Mais j'ai rencontré une Dalila, une drôle de môme, une fille comme ça. Elle adore aller le mercredi dans les cinémas. Bien sûr, c'est devenu le cinémascope, mais ça remue toujours et ça galope. Et ça reste encore comme autrefois, rempli de cow-boys sans foi ni loi, et de justiciers qui viennent fourrer leurs grands pieds dans le plat. Gare, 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 Gary Cooper s'approche du ravin d'enfer. Mais fais attention, pauvre crétin, car Alain Lade n'est pas très loin, à 500 mètres, il loge une balle dans un crouton de pain. Gare, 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 gare. Pendant ce temps-là, je la prends doucement au creux de mon bras. Le fauteuil où elle se croit en sûreté ne m'empêche pas, ma foi, d'arriver à l'embrasser. Alors, j'ai pas vu si Gary sort gagnant, mais comme c'est le cinéma permanent, ma chérie, rappelle-toi, on est resté 1 an et on a eu beaucoup d'enfants. Si les poètes étaient moins bêtes, s'ils étaient moins paresseux, ils rendraient tout le monde heureux. Pour pouvoir s'occuper en paix de leurs souffrances littéraires, ils construiraient des maisons jaunes avec des grands jardins devant et des arbres pleins d'oiseaux et des mirliflutes et de liseaux, des mésanges et des feux vertes, des plumuches, des piques-assiettes et des petits corbeaux tout rouges qui diraient la bonne aventure.
il y aurait de grands jets d'eau avec des lumières dedans. Il y aurait 200 poissons. Depuis le crousque au ramusson, de la libelle au pépamule, de l'orphie au raracucule, curule, et de la voile au canisson, il y aurait de l'air tout neuf, parfumé de l'odeur des feuilles. On mangerait quand on voudrait, et l'on travaillerait sans hâte à construire des escaliers de forme encore jamais vue, avec des bois veinés de mauve, lisses comme elle sous les doigts. Mais les poètes sont très bêtes. Ils écrivent, pour commencer, au lieu de se mettre à travailler. Et ça leur donne des remords qu'ils conservent jusqu'à la mort. Ravis d'avoir tellement souffert. On leur donne de grands discours et on les oublie en un jour. Mais s'ils étaient moins paresseux, on ne les oublierait qu'en 2. Le tango des bouchers de la Villette, c'est le tango des tueurs des abattoirs. Venez cueillir la fraise et l'amourette et boire du sang avant qu'il soit trop tard. Faut que ça saigne, faut que les gens aient à bouffer, faut que les gros puissent se goinfrer, faut que les petits puissent engraisser. Faut que ça saigne, faut que les mandataires au hall puissent s'enfourrer plein la dalle. Du filet à 800 dalles, faut que ça saigne. Faut que les peaux se fassent tanner, faut que les pieds se fassent paner, que les têtes aillent mariner. Faut que ça saigne, faut avaler de la barbaque pour être brun gras quand on claque et nourrir des vers comaques. Faut que ça saigne. C'est le tango des joyeux militaires, des gais vainqueurs de partout et d'ailleurs. Le tango des fameux va-t-en-guerre, c'est le tango de tous les fossoyeurs. Faut que ça saigne, démolisant quelques-uns, tant pis si c'est des cousins, fais-leur sortir le raisin. Faut que ça saigne, c'est pas toi qui les crève, si c'est pas toi qui les crève, les copains prendront la relève et tu joueras la vie brève. Faut que ça saigne, mais demain ce sera ton tour, demain ce sera ton jour, plus de bonhomme, plus d'amour. Tiens, voilà du boudin, voilà du boudin, voilà du boudin. J'avise un chien dans la rue. Je lui dis « Comment vas-tu, chien ?» Croyez-vous qu'il me répondrait? Non? Eh bien, il me répond quand même. Alors, ça ne vous regarde pas. Alors, quand on voit des gens qui passent sans même remarquer les chiens, on a honte pour leurs parents et les parents de leurs parents. Parce qu'une si mauvaise éducation, ça demande au moins... Et je ne suis pas généreux, hein. 3 générations avec une syphilis héréditaire. Mais j'ajoute, pour ne vexer personne, que bon nombre de chiens ne parlent pas souvent. Ah ouais. Ça, c'est bien vrai que c'était pas comme ça de mon temps. De ton temps. On respectait les vieux. On marchait sur le trottoir. On la tournait sa langue 17 fois dans sa bouche avant d'oser causer. Et les Gauloises coûtaient 10 centimes dessous, mais ils ont tout changé. On n'a plus de respect pour les vieux, On fait l'amour avec des singes en pantalon, on roule dans des voitures qui marchent au pétrole et puis surtout, ah merde.
On est vieux. On est vieux. En descendant de la fusée, je t'ai trouvé presque aussitôt et je suis resté médusé. Tu m'avais pris comme au lasso. Je t'ai suivi sur la pelouse, tes tentacules autour du cou avec tes petites ventouses. Tu m'as fait des baisers partout. Les musiciens soufflaient sans trêve dans leurs bazouks et leurs strapons, et cette musique de rêve me perforait jusqu'au trognon. J'évoquais des orgies superbes, des bacchanales dans les canaux, et pendant qu'on s'aimait sur l'herbe, je fredonnais ces quelques mots. C'est la Java martienne, la Java des amoureux. En fermant mes persiennes, je revois tes trois grands yeux. Ça marche toujours, ça marche comme ça, puis ça tourne, à tour de bras. La Java d'amour, martienne Java que j'ai dansé dans tes bras, c'est la Java martienne, la Java des amoureux. Toutes tes mains dans les miennes, je revois tes trois grands yeux. On s'est aimé comme dans un rêve. Mais hélas, j'ai dû repartir, et nos amours ont été brefs. Chérie, je voudrais revenir, ton nom me hantera sans cesse pendant les longues nuits d'été, ton nom doux comme une caresse. Porfichtoumik d'habit croûté. Un jour, je monterai peut-être chercher le fruit de nos amours, cet enfant bâti comme un être qui naquit au bout de 8 jours. En voyant son père amarcir, le chéri l'aimera beaucoup et prendra pour courir lui dire ses 13 jambes à ses 2 coups. C'est la Java martienne, la Java des amoureux. En fermant mes persiennes, je revois tes trois grands yeux. Ça marche toujours. Ça marche comme ça, puis ça tourne à tour de bras. La Java d'amour, martienne Java que j'ai dansé dans tes bras, c'est la Java martienne, la Java des amoureux. Toutes tes mains dans les miennes, je revois tes trois grands yeux. Pour retrouver mon rêve, ma martienne aux 3 yeux bleus, allons-y, Mars ou crève, je remonterai aux cieux. Ce fut un forfait parfait, un vrai forfait bien fait, car on est des fortiches. Le client était futé, alors on l'a buté pour faucher ses potiches. C'est Arthur qui fut chargé de se débarrasser de son cadavre moche, mais Arthur a rappliqué en murmurant « Sa cloche, je sais pas où il est passé. » Hein? Arthur, où t'as mis le corps? qu'on s'est écrié en chœur. Eh ben, je sais plus où je l'ai foutu, les mecs. Arthur réfléchit, nom de glace, a une certaine importance. Ce que je sais, c'est qu'il est mort. Ça, les gars, je vous le garantis. Mais bon sang, c'est trop fort, je me rappelle plus où je l'ai mis. C'est pas vrai, Arthur. Mais le marchand d'antiquité, avant d'être liquidé, avait pris le bigophone et nous voilà dans la brousse un quart de flic aux trousses. On la trouvait moins bonne. On a loupé un tournant et on se retrouve en plan au milieu d'une vitrine. Les poulets, ça mène en tas. Et puis ils nous cuisinent dans la petite pièce du bas. Oui, oh, oh. Arthur, où t'as mis le corps? S'écriaient les inspecteurs. Bah, je sais plus où je l'ai foutu, les mecs. Arthur, réfléchis, nom de glace, a une certaine importance. Ce que je sais, c'est qu'il est mort. Ça, les gars, je vous le garantis. Mais bon sang, c'est trop fort. Je me rappelle plus où je l'ai mis. Ah, alors il n'y a plus de preuves, hein? Il n'y a plus de preuves? On a écopé de 10 ans. C'est plus que suffisant pour apprendre la belote. On ne pouvait pas s'empêcher de toujours questionner notre malheureux pote, et comme il maigrissait beaucoup, on cognait plutôt mou, pour pas trop qu'il s'étiole. Mais en nous-mêmes, on pensait, Arthur se paie notre fiole, il nous fait tous marcher. Tu vas causer, ouais. Arthur, bah où t'as mis le corps?
Aucun de nous ne se rappelait plus ce qu'on avait foutu. Tous les jours, on lui demandait. Ah ben oui, je me suis trompé. Tous les jours, on lui demandait, Arthur, il en est mort, et on ne sait pas où il est passé. Mince alors, Arthur, oui. Je sais pas où il est. Qu'est-ce que c'est? Ah, j'ai continué tout seul, les gars. Mais non. Attends, je cherche le corps d'abord. Putain de corps, il est où? Non, c'est à lui, c'est à monsieur. Alors, on va dire. Ah mince alors, Arthur, oui. Il a conjecturé en douceur. Tu dis Alors, pas. non, mes enfants, votre copain Arthur, où l'avez-vous mis, hein? Dites-le, mon petit directeur. Aucun de nous ne se rappelait plus ce qu'on avait foutu de cet Arthur de merde. Et le directeur Furax attrapait des anthrax à l'idée qu'il se perde. On a fait venir un devin qui lisait dans les mains et même dans les oreilles. Mais comme tout ça donnait rien, un beau soir, on essaie le spiritisme ancien. Ça tourne, les enfants, ça tourne. Arthur, es-tu là? Oui, les gars. Mais Arthur, où t'as mis ton corps? J'ai plus de corps, les gars. Arthur, as-tu du cœur? Belote, les gars. Rebelote et 10 de d'air. Et on a enfin compris que ce salaud d'Arthur était au paradis. Oh la vache, Arthur. Je crois qu'on peut dire que Loïs rime avec Boris, n'est-ce pas? Absolument, encore bravo. L'électeur, Michel, où elle est passée? Elle a disparu. Ah, viens là, s'il te plaît. Alors. Si ça vous dit, vous y faites mal, hein? Marie? Reste debout. Le garçon, Bernard. Philippe. Alors, je voudrais que quelqu'un nous rejoigne. C'est Bernard, s'il te plaît, viens ici. Bernard est un fou de Boris Vian. Il a travaillé avec nous cette soirée. Bravo. Seulement, le pauvre, il a une extinction totale de voix. Donc, il n'a pas pu faire tout ce qui était pour lui. Il avait au moins 5 textes à faire et pas des plus simples. Arthur, Dont Arthur, Arthur, n'est-ce pas? Et donc, je suis sûr qu'il était frustré sur sa chaise. J'espère que... Oui. J'espère que quand même tu as pu apprécier les textes. Même si tu n'étais pas... Monsieur le Président, je vous fais une lettre que vous lirez peut-être si vous avez le temps. Je viens de recevoir mes papiers militaires pour gagner ma guerre avant mercredi soir. Monsieur le Président, je ne veux pas la faire, je ne suis